بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم جميعا، أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة لمسة زهرة. اليوم إن شاء الله مع بعض راح نحضروا وصفة بزاف بنينة وهايلة محبوبة عند الجميع اللي هو سلطان المائدة أو مقروط العسل. كما راكم تشوفوا جا ما شاء الله يذوب في الفم. اذا هاد الوصفة هاد المحبوبة ما نتصورش المائدة تاع العيد ولا سهره رمضان بدون هاد الوصفة الرائعة. اذا بدون اطاله نجوزو مع بعض نحضروا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير لهذه الوصفة. لتحضير المقروط لازم لنا السميد. اولا السميد متوسط، هنا راني نعمر في الكيله الاولى نعمرها مقببه هكذا، نفرغ الكيله الاولى، لازم لي 3 كيلات. Donc pour préparer le makrout, il nous faut donc 3 mesures de semoule, la semoule moyenne. Voilà, donc il nous faut 3 mesures. Donc la mesure, ce qui veut dire n'importe quelle mesure vous prenez, donc soit un verre ou un bol, quel que soit. Donc vous remplissez la mesure bien bombée de la semoule. Donc la semoule doit être de la bonne qualité. إذا 3 كيلات تاع السميد متوسط نصيرهم كما شفتوا، الكيلة كانت مقببة، نصير هكذا السميد. Donc vous passez la semoule au tamis. نزيد ملعقة كبيرة تاع فرينة. Je rajoute une cuillère à soupe de farine. Une pincée de sel. نزيد قرصة تاع الملح باش ما يجيناش صامت. Voilà، غير رشه هكذا تاع الملح. كاين اللي يحب يزيد la vanille، انا ما نزيدش، غير هكذا نخلط. Donc je mélange bien. Et là, je vais rajouter la matière grasse. Donc الكيله تاع ليدام، انا هنا عندي la margarine ذوبتها، ما عنديش السمن، اللي عندها سمن تستعمل السمن، انا ما عنديش، درت la margarine 82% de matière grasse. كملت الكيله بالزيت. Donc si vous utilisez de la margarine ou du beurre, donc peu importe, l'essentiel que ça soit 82, qu'il y ait 82% de matière grasse. Donc une remarque, il faudrait les faire fondre à feu très doux et vous laisser reposer. Donc au fond de la casserole, vous allez remarquer qu'il y a du lait ou de l'eau. Donc vous allez vous séparer de cette matière-là, vous allez récupérer que la matière grasse. Donc c'est très important, c'est une remarque à retenir. Voilà, donc vous remplissez le bol et donc vous laissez à peu près 2 doigts que vous allez rajouter dessus de l'huile de table. Donc voilà, une fois que vous avez rempli toute la mesure de matière grasse, donc de mélange d'huile et de margarine, à ce moment-là, vous versez sur la semoule et vous commencez à travailler la semoule, là, comme vous voyez. Là, je suis en train de travailler la semoule entre les mains. Donc, تخدموا مليح مليح الزبدة ولا السمن بين يديكم هكذا، تدخلوا مليح ليدام في السميد، تخدموه هكذا. شوفوا ندير هكذا هاد العملية باش نشوف هكذا. دوك نخليه يبات ليلة كاملة، ولا ما كاش عندك الوقت خدميه في نهارو، انا موالفه نخدمو في نهارو ما كان حتى مشكل. Donc là, une fois vous avez bien travaillé la semoule, vous laissez reposer toute la nuit. Et si vous êtes pressé, vous n'avez pas le temps, vous pouvez la préparer le jour même. Là maintenant, on va passer aux amandes. Donc c'est des amandes émondées que j'ai fait passer au four. Donc pas beaucoup, il faudrait juste les faire passer un petit peu pour que ça donne un très bon goût. Voilà, donc les passer à la moulinette. Voilà, donc حمص اللوز حمصته شوية ورحيته، 3 كيلات لوز، donc 3 mesures d'amandes, de poudre d'amande, mais il faut que ça soit concassé, pas très fin. Un peu plus que la moitié de sucre. Une demi-cuillère à dessert de poudre de cannelle، شوية قرفة، et du blanc d'œuf. Il faudrait rajouter le blanc d'œuf avant l'eau de fleur d'oranger. Donc هنا نديرو كمية قليلة شوية كما شفتو تاع البياض البيض، هذا يخلي لنا الحشوة ما تخرجش من المقروط كي يكون يطيب. Donc le but de mettre le blanc d'œuf, c'est pour que la farce ne sort pas. C'est-à-dire quand on fait frire les gâteaux, donc la farce donc restera bien là où il le faut, donc elle ne sort pas des gâteaux. Donc نسبقو قبل نديرو بياض البيض ومن بعدك نديرو المزهر غير بشوية، ما تفرغوش على جهة تجري لكم. Donc là vous allez verser peu à peu l'eau de fleur d'oranger, il faut pas verser d'un seul coup pour ne pas avoir de surprise. Voilà, donc vous allez avoir une pâte, voilà, là comme vous voyez. Donc تتحصلوا على عجينة تاع اللوز هكذا. دوك هادي نغلفها ونخليها تريح. Donc je couvre d'un plastique et je laisse reposer. Là maintenant on passe à la pâte. Donc on aura besoin d'une mesure d'eau, donc la même mesure, toujours on garde toujours la même mesure, le même verre ou le même bol. Donc بنفس العبار نعبر كيلة تاع الماء، نص ماء ونص مزهر. Donc moitié eau et moitié eau de fleur d'oranger. Là je commence à rajouter de l'eau au fur et à mesure. Donc نزيد الماء غير بالعقل، ما نفرغش على جهة. Donc ne pas verser l'eau d'un seul coup. C'est très important. Là, il faudrait aller tout doucement. Il faut être très patient. Donc voilà, je rajoute peu à peu et en travaillant avec les doigts sans pétrir la pâte. بلا ما نعجن العجينة، نبقى غير هكذا بأطراف الأصابع ندخل هذيك الكيلة. أنا هنا خدات لي هاد السميد، خدالي كامل الكيلة تاع الماء. Donc là, il faut aller tout doucement. Et vous voyez, donc selon l'absorption de la semoule, s'il faut mettre toute la mesure ou un peu moins. Donc pour moi, j'ai utilisé toute la mesure. Toujours travailler la pâte avec les doigts, des bouts des doigts sans pétrir. Et là, vous allez voir que la pâte va se ramasser toute seule. Donc, هكذا تنطم لكم العجينة. Et voilà ce qu'on obtient. Donc, on laisse reposer, on couvre d'un plastique propre. Voilà, donc c'est important le temps de repos. Comme ça, la semoule va donc absorber l'eau. Donc تخلوه يشرب. ودوك نجوزو نوجدو الحرابش تاع اللوز. Donc là, on va préparer des boudins avec la pâte d'amande. Là, c'est la farce. Donc, on va préparer des boudins à peu près d'1 centimètre de diamètre. Vous pouvez remplacer les dattes, pardon, les amandes par les dattes si vous voulez, si vous souhaitez. Voilà, donc je prépare quelques boudins. نوجد هكذا حرابش تاع اللوز، تقدروا ديروا التمر إلا حبيتوا. Et un conseil, si vous voulez préparer, si vous n'avez jamais préparé les makrouts et vous voulez toujours essayer, donc il faudrait prendre une petite mesure, une petite tasse à café, toute petite, et là vous allez réaliser, comme ça vous allez voir ce que ça donne. Il faut pas vous engager dans de grosses quantités. Donc البنات اللي عمرهم ما داروا المقروط وحبوا يجربوا ولا خافوا ولا، donc ديروا كيلة صغيرة، فنجان تاع قهوة، وهكذا تسيو تشوفوا كيفاش يخرج لكم، ومن بعد ان شاء الله كي تنجحوا فيه ديروا كمية كبيرة. هاوليك اللوز هكذا بعد ما وجدت la farce، الحشوة تاعي راهي واجدة. نرفد السميد، نرفد العجينة تاعي هكذا. شوفوا، انا تاكدت بلي العجينة تاعي راهي شربت الماء هكذا، راهي طرية وشاربه. Donc là je vais travailler la pâte, j'ai divisé par 3. Je vais façonner, je vais faire des boudins. Donc là, tout se fait à la main, il n'y a pas d'emporte-pièce, il n'y a pas de moule. Donc c'est juste à la main. Donc là, je prépare un joli boudin. حربوش هكذا نوجدوه كيما والفين نديرو المقروط. نحفر هكذا باش نحط العقدة ديالي. Donc là je fais cette opération pour mettre la farce au milieu. Je prends un boudin de la farce. Donc là, comme je vous ai dit tout à l'heure, c'est comme vous souhaitez. Vous voulez des dattes, des cacahuètes ou des amandes. Là, c'est à vous de voir. Je ferme, je soude bien. Donc نغلق مليح هذيك الفتحة باش ما تفتحليش. Voilà, j'essaie de donner une jolie forme. Je travaille mon boudin sans trop rouler. Faut pas trop enrouler. Juste ce qu'il faut. Voilà, donc j'obtiens un boudin lisse. Voilà, de la grosseur souhaitée. Donc كيما نحب نديرو خشين ولا نديرو شوية رقيق. بعد ما سقمتو دوك نبدا نقطع. عيني هي ميزاني. Donc à l'aide d'un couteau, je commence à couper des losanges. Donc à vue d'œil. وهكذا بعد ما قطعتهم دوك نبدا نسقم فيهم، سواء بالموس سواء بالكوبات، نسقمهم هكذا على الجوانب كامل وندورهم هكذا باش نعطي لهم une jolie forme. Voilà, là maintenant je vais vous montrer une autre façon de couper. Si vous n'avez pas un emporte-pièce et que vous souhaitez avoir tous les gâteaux de la même dimension, tous pareils, donc vous prenez une règle ou un double décimètre, et là, et vous prenez l'empreinte, puis vous coupez. Donc إلا حبيتو يجوكم كامل سوا سوا وما قدرتوش بيدكم ما عرفتوش، تشدو هكذا une petite règle، مسطرة، نحط ونقطع، غير نحط ونقطع. Voilà، نسقم هكذا الحبات تاع المقروط. Donc j'essaie de donner une jolie forme. Voilà, aidez-vous avec un coup de pâte. Je donne ce mouvement, je fais ce mouvement pour donner la forme bombée au gâteau. Voilà, et je continue jusqu'à ce que j'ai fini toute ma pâte. Et là, on va passer à la friture. Donc, نجوزو العملية تاع القلي نطيبوهم. Donc là, dans un bain d'huile chaud. Donc là, une bonne quantité. Il est important de faire une bonne quantité d'huile. Donc لازم تكون كمية مليحة من الزيت هكذا الحلوة تغطس. Pour que le gâteau plonge dans l'huile. Et donc on n'a pas besoin de retourner le gâteau. Donc il va cuire sur une seule face. Donc il est bien plongé dans la matière grasse. الحبة تاع المقروط لازم تغطس مليح في الزيت هكذا، تكون مغطية بالزيت وطيب على جهة واحدة، ما نبقاوش نقلبو فيه. لذلك قلت لكم نديرو كمية لاباس بها من الزيت. انا هنا خدات لي حوالي نص ريتله، والنار كما كنتو تشوفوا متوسطة، ما ديروهاش قوية بزاف تبقى لكم الحبة خضرة لداخل، وما ديروهاش ناقصة بزاف. Donc là, il faut laisser cuire, il faut donner le temps qu'il faut sur un feu moyen, surveiller la cuisson. La même à croûte sont prêts, donc ils ont pris une jolie couleur, bien dorée, il faut pas que ça soit trop foncé non plus. Donc هنا la couleur كما كنتو تشوفوا اللون جا شباب،. جا محمر، ما يجيش ما تحمروهش بزاف. ومن بعد كي يتعسل يزيد يولي encore foncé. Donc une fois passé dans le miel, donc la couleur, elle va être plus foncée que ça. Voilà, donc mes gâteaux sont cuits chauds aussitôt, donc dans le miel. Le miel est froid, donc le gâteau sont chauds et le miel est froid. Donc نحطوهم في العسل قباله. هنا حطيتهم في الشبكه، حطيتهم غير قسمه، عمرت المقله بالمقروط وحطيتهم في العسل قباله في العسل. انا نحطهم في العسل بارد ونبقى نقلب فيهم هكذا، باش انا ما عنديش كميه كبيره تاع العسل باش يغطسوا. نتوما الا عندكم العسل بزياده يكون احسن. هكذا دوك نقلبهم ونخليهم يشربوا. Il est très important de mettre les makrouts chauds aussitôt dans le miel, comme ça il va bien absorber. Il va prendre le goût du miel, ils vont être bien imbibés. Et vous laissez, donc il ne faut pas les retirer tout de suite, vous laissez donc jusqu'à ce que les autres makrouts sont cuits. Donc vous enlevez ceux-là et vous mettez les autres. Donc هكذا نخليهم، ما نتقلقش عليهم. كي طيب المقله الاخرى نحي هادو ونحط الاخرين. هنا عندي هاد ال plateau كما كنتو تشوفوا، هذا جبتو من الجزائر. نحيلو هذيك الشبكه ديالو ونحط العسل فوق، pardon، نحط المقروط فوق ال plateau directement، ما نحطوش في الصفايه ولا نحطو في الكسكاس. Donc là, une fois retiré les makrouts du miel, il faudrait les placer dans un plateau et non pas dans une passoire ou dans un couscoussier. Donc là, le but, il faut que les makrouts absorbent le miel. Donc là, j'ai laissé toute la nuit dans le miel, comme ça, là, comme vous voyez. خليته هكذا في ال plateau ليل كامل، والغد من داك كي نجي راح نسربيه نعاود نعسلو باش نحطو في الفواره. ودوك نجوزو نشوفو المقروط تاعنا في الفواره في صحن التقديم. وهاوليك سلطان المايده تاعنا، ما شاء الله عليه، الله يبارك، وما نقولكمش على البنه وعلى الريحه وعلى الطراوه، يعني منيش نزيد من عندي، بصح الصوره غنيه عن كل تعريف. Donc là, regardez les makrouts une fois cuits. Donc j'ai laissé tremper dans le miel toute la nuit. Voilà, donc et là je vais couper cette pièce, comme ça vous allez voir ce que ça donne à l'intérieur. Donc je mets du miel, donc c'est comme ça qu'on sert les makrouts. Il faudrait rajouter le miel donc, au moment de servir. Là je coupe, donc vous voyez comme c'est tendre. Là je fais juste doucement, je coupe doucement, mais c'est vraiment tendre. Donc كيما شفتوني نقطع غير بالعقل، mais بصح يعني طري ما شاء الله. هاي لك النتيجة كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم، تجربوه وتنجحوا في تحضيره. انا نقول لكم روحوا غير بالعقل، تبعوا كامل النصائح اللي عطيت لكم. وحاجه اللي نقولها ونعاودها، ديروا كميه قليله، من بعد ديروا حاجه اكبر. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous aura plu. Sur cela, je vous dis à très bientôt. Bon appétit à tous. Donc الوصفة تاع نهار اليوم هذه هي، ان شاء الله تكون عجبتكم. وهكذا ما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.